آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Заката къамаьл чакхдаьлар вай. Цунах хьаэца дезаш дар. Дукха хӀамаш ма дийцарий вай цу закатагахьа. Бакъда деррига а дӀадакъалацац, деррига а кхетадац, деррига а Ӏомаде вӀаштӀехьадалац, цкъа хьахезадар аьнна. Бакъда керттера цунах ха дезаш дола хӀамаш, бусалба саго дагалоатта дезаш дола хӀамаш, закат, бусалба дина арканашха рукн из хиларе, Дала парз даьча, важиб даьча хӀамашха из цаӀ хиларе, из лакха волча Дала наха юкъе нийсхо е, ший денна долча рузкъагахьа уж зе, вахача сага рузкъа денна хилар Дала. Цу вахача саго, шийга рузкъа деннача саго, шийна из рузкъа Дала ший зе деннилга ховргдолаш, цо из Даьла наькъагахьа дӀадохийтаргдолаш, Дала де аьннар цу рузкъах хьадергдолаш, шийна ахарат денна цо цунах тӀехьале ергйолаш хиларе, рузкъа эшадаь, рузкъа кӀезига деннача сага Дала ший гоама волаш эша ца даьлга хар, ший зе, ший сабар дой дице хьажа, сабар дой цунах йоал хургйолаш, цунах маьл хургболаш, цунна пайда хургдолаш, шийна лайнача хана Дала цунна мичча хана рузкъа лургдолаш, цун рузкъа Дала цунна дегӀа долаш дола рузкъа цунна хьакхоачаргдолаш хилар из ховргдолаш сага. Из да закат адамашта юкъе леладе дезаш хилар а, из дала дезаш вола саг, из рузкъа долаш вола саг цунах кхерар а, хӀана аьлча цо соцадича, дӀа ца луш, цо соцадича цунна хургдолаш дола Ӏазап, цунах кхераш хилар а, уж керттера хӀамаш, уж хӀара бусалба сага дагадахка деза, бусалба сага ха деза, теркалде деза. Тахан дувцаргда вай бусалба динагахьа лакха волча Дала цхьа боарам оттабаь хилар. Бусалба ди ма дий, Адама хана денз цхьа хӀама доагӀар. Кхы дӀадаха долча умматашта, вай уммата лакха волча Дала бусалба дингахьа боарам оттабаьб, юкъера боарам. ТӀехвалар доацаш. ХӀама ӀотӀатохаргахьа, совдаккхаргахьа тӀехвалар доацаш а, хӀама эшадаргахьа, ладувгӀар лоаргахьа тӀехвалар доацаш а, юкъера боарам оттабаьб Дала. Цудухьа йоах Дала Къуръан тӀа: بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وكذلك, иштта, جعلناكم, шух даьд оаха, أمة وسطا, юкъера уммат даьд оаха, йоах Дала. Сенна? لتكونوا شهداء على الناس, шо хургдолаш тешаш, наха тӀехьа тешал деш шо хургдолаш. ويكون الرسول عليكم شهيدا, из элча хургволаш, صلى الله عليه وسلم, шоана тӀехьа из теш хургволаш. أمة وسطا яхар юкъера уммат. وسط яхар юкъ яхар да Ӏарбий меттала. Юкъера уммат. Бакъда цун тафсир даь волаш болча Ӏаламнаха из юкъера уммат яхар, وسط яхар фу яхар да аьлча, عدلا خيارا, нийсхо йолаш дола уммат. ДикагӀа долаш дола уммат даьд оаха шух, йоах Дала. Мухьаммад уммат, صلى الله عليه وسلم, Из уммат юкъера, нагахьа санна из действительно уммат долаш дар, Мухьаммада уммат болаш бола нах, уж тӀехбаьнна хила йиш яц. Уж тӀехбаьларе, доацар уж тӀехбаьларе, Мухьаммада уммат хиларах дӀадоал из, цу умматах дӀабоал уж тӀаккха. Цудухьа ше тӀехвалар кхераш хила веза саг. وكذلك جعلناكم أمة وسطا, иштта дикагӀа дола уммат, Ӏаьдале долаш дола уммат, доазол тӀех ца доалаш дола уммат, Дала лакхара волча Дала оттадаьча доазол тӀа соцаш долаш дола уммат даьд оаха шух. Сенна? لتكونوا شهداء على الناس, шо наха тӀехьа тешал деш хургдолаш, царна тешаш хургдолаш. ويكون الرسول عليكم شهيدا, Элча, صلى الله عليه وسلم, шоана тӀехьа теш хургволаш. Абу СаӀид аль-Худри, رضي الله عنه, цунах дийца хьадис да, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: يدعى نوح يوم القيامة. Из Элча хьабелгалваьв, صلى الله عليه وسلم, мишта тешал дергда Элчан уммато кхыча умматашта тӀехьа, мишта тешал дергда цо. يدعى نوح يوم القيامة. Къематдийнахьа Нухь хьавехаргва, хьатӀавоалавергва йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فيقال له: هل بلغت؟ Цунга аргда: дӀакхайкадирий Ӏа хьога Дала денна долаш дола рисалат, хье элча хилар, даӀват, дин нах тӀабехар, бусалба дин нах тӀабехар, Даьла дин нах тӀабехар, хьайга дӀаала аьннар дӀакхоачадирий Ӏа, нахага дӀакхайкадирий Ӏа, дӀааьларий Ӏа, аьнна, хоаттаргда цунга. فيقول: نعم. Кхайкадир аз, аргда цо, кхайкадаьд цо. ТӀаккха فيدعى قومه. ТӀаккха цун нах хьатӀабехаргба йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цун нах, цо даӀват даь болаш бола нах, цун замангахьа хинна болаш бола нах, цо кхайкарал даь болаш бола нах хьатӀабехаргба, царга хоаттаргда. فيقال لهم: هل بلغكم؟ Царга хоаттаргда: шуга дӀакхайкадирий оаха, Нухьас шуга дӀакхайкадирий оаха шийна тӀадилла долаш дола хӀама, дин шо тӀадехар дӀакхайкадирий, са рисалат дӀакхоачадирий укхо шуга, аьнна, аргда царга. فيقولون: ما أتانا من نذير. Цар аргда: тхога-м вена вац тхона кхерам бахьаш саг. Тхона тхо кхерадеш, тхона кхерам луш саг вена вац тхона, аьнна, аргда цар. أو ما أتانا من أحد, цхьаккха саг вена вац тхога, цхьаккха кхайкаде саг вена вац, аьнна, аргда цар. Керастал дергда цар. Вена вац, укхо хӀама аьнна дац, тхога аьнна дац, тхога кхайкадаь дац, тхога хьакъоастадаь дац. ТӀаккха فيقال لنوح, тӀаккха Нухьага аргда: من يشهد لك؟ Ӏа кхайкадаьд ях, Ӏа кхайкадаь дац йоах. Хьона тешал де саг вий хьа, малав хьа теш, аьнна, аргда Нухьага, عليه السلام. فيقول, Нухьас аргда: محمد وأمته. Са тешаш ба Мухьаммад пайхамари, صلى الله عليه وسلم, цун уммати тешаш ба са, аьнна, аргда цар. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: ТӀаккха, فذلك قوله, из да-кх лакха волча Даьла дош, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: وكذلك جعلناكم أمة وسطا, иштта шух дикагӀа долаш дола уммат, нийса долаш, Ӏаьдале долаш, нийсхо еш долаш дола уммат, бакълувш долаш дола уммат даьд оаха шух, لتكونوا شهداء على الناس, шо наха тӀехьа теш хургдолаш, ويكون الرسول عليكم شهيدا, Мухьаммад пайхамар, Элча, صلى الله عليه وسلم, шоана тӀехьа цо тешал дергдолаш, из теш хургволаш. Цхьаькха дийцад Абу СаӀид аль-Худрийс хьадис, رضي الله عنه, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: يجيء النبي يوم القيامة ومعه الرجل، والنبي ومعه الرجلان فأكثر. Къематдийнахьа хьа ца вола пайхамар хьавоагӀаргва шийца цхьаъ саг волаш. Иман дилла цунна тӀехьа цхьаъ мара саг воацаш. ومعه الرجلان، ونبي ومعه الرجلان. Цхьаькха пайхамар хьавоагӀаргва шийца ши къонах волаш, е дукхагӀа болаш. Иман дилла кӀезига болаш нах цунна тӀехьа. ТӀаккха فيدعى قومه فيقال لهم. Цо дин дӀакхайкадаь болаш бола нах, из дӀавахийта болаш бола нах, из шоашка вахийта болаш бола нах, уж хьатӀабехаргба тӀаккха. ТӀаккха хоаттаргда царга, فيقال لهم: هل بلغكم هذا؟ Укх пайхамаро дӀакхайкадирий шуга? Де дӀакхайкадирий шуга, аьнна, хоаттаргда царга. فيقولون لا, тхога кхайкадаьдац цар дукхагӀар. ХӀана аьлча цар жоп денна дац, уж тийша бацар. Ар хӀанз инкарло дергда цар, кхайкадаьдац тхога. فيقال له: هل بلغت قومك؟ Цунга шийга хоаттаргда цу пайхамарга. Цунга шийга хоаттаргда: кхайкадирий Ӏа хьай нахага, дӀакхайкадирий Ӏа хьайга кхайкадаьнна рисалат? فيقول: نعم, кхайкадир аьнна, аргда цо. فيقال له: من يشهد لك؟ من يشهد لك؟ Малав хьона тешал дергдар аьнна хоаттаргда цунга. فيقول: محمد وأمته. Мухьаммад ва сона тешал дергдар, цун уммат да сона тешал дергдар, аргда цо. فيدعى محمد وأمته. ТӀаккха хьатӀавехаргва, йоах Элчано, Мухьаммад ше хьатӀавехаргва, ший уммат хьатӀадехаргда. فيقال لهم: هل بلغ هذا قومه؟ Укх пайхамара ший нахага дӀакхайкадаьдарий дин, аьнна, царга хоаттаргда. فيقولون: نعم. Цар кхайкадаьдар аьнна аргда. أي، فيقال: وما علمكم؟ Шоана сенах хов из, аьнна аргда царга, хӀана аьлча шо цу хана хала мича хиннад, шо тӀехьа ма хиннадий. Шоана сенах хов цо кхайкадаьр? Оаш мишта ду цунна тӀехьа тешал, аьнна. فيقولون, цар аргда: جاءنا نبينا فأخبرنا. Тхо волча, тхо долча тха пайхамар хьавенавар, цо тхога хьалийцадар: أن الرسل قد بلغوا, хьалха бахача пайхамараша дин кхоачаш дӀакхайкадаьдар аьнна, тха пайхамаро хьааьннадар тхога, цунах тийшадар тхо, из да тха тешал, аьнна аргда цар, из Дала къоабалдергда. فذلك قوله, из лакха вола Даьла дош из да, йоах: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Иштта нийса уммат даьд оаха шух, عدلا, нийсхо еш, бакъдар дувцаш, لتكونوا شهداء على الناس, шо наха тӀехьа теш хургдолаш, ويكون الرسول عليكم شهيدا, пайхамар шоана тӀехьа теш хургволаш. Ат-ТӀабарис йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба цох, муфассир, тафсир даь ва. Цо йоах, лакха волча Дала куц даьд цар بالوسط, юкъера уммат дар аьнна. ХӀана? لتوسطهم في الدين, дингахьа юкъера боарам цар хьалаьцандаь, нийса болаш бола боарам цар хьалаьцандаь. فلا هم أهل الغلو. Цу дингахьа тӀехбаьнна бац уж, совдар цу дина Ӏотеха. غلو النصارى. Насараш тӀехбаларах тара. Уж сенца тӀехбаьнна бар? Уж тӀехбаьнна бар рахӀбаниятаца тӀехбаьнна бар уж. РахӀбаният фу? Монашество. Деррига дуне дита, цхьаккха дунен хӀама леладергдац оаха, саг йоалаергьяц оаха, вахам лелабергбац, монастыре дӀа а даха, монахаш хинна дӀагӀоргда тхо. ورهبانية ابتدعوها, йоах Дала. РахӀбания, из монашество, ابتدعوها, шоаш хьадагайийха, шоаш хьакхеллар цар. ما كتبناها عليهم, оаха царна тӀа парз даь, оттаяь яцар из, монахаш хила аьнна дацар оаха, йоах Дала. إلا ابتغاء رضوان الله. АллахӀ раьза ве мара аьнна дацар оаха царна. АллахӀ раьза ве, АллахӀа Ӏибадат де, укх пайхамара шоашка дӀакхайкадаьр, Ӏийса, عليه السلام, дӀакхайкадаьр, Муса хьалха дӀакхайкадаьр, цу пайхамара шоашка дӀакхайкадаьр, из леладе, тӀех ма довла, ӀотӀа ма тоха, тӀера ма даккха аьннадар оаха. Шоаш дагайехар царна из рахӀбания, из монашество. Яц, дино оттаяь яц из. فما رعوها حق رعايتها. Шоаш дагайеха, шоаш хьадагайийца, дӀайолаеча а, шоаш хьадийцача тайпара лела езача тайпара лелаензар цар из. Масса монах ва алкоголик хинна, масса монах ва харца хӀамаш даь, во хӀамаш даь. Ше хьадийца йолаш йола обет, ше хьадаь долаш дола чӀоагӀо кхоачаш ца еш. فما رعوها حق رعايتها. Шоаш уж хьадийцача, теркал езача тайпара теркал ензар цар, дӀа а яхьанзар цар, йоах Дала. Из монашество хьаэцар а совдаьккхар цар дингахьа. Ӏийса пайхамар, عليه السلام, Дала вайта пайхамар вар из. Цул хьалха пайхамараш бахкийта, цул тӀехьа пайхамар воагӀаргвар, صلى الله عليه وسلم. Даьла лай вар из, Даьла элча вар из. Лакха волча Даьла дош дар из, Маремага Дала Ӏодайта, Маремага тесса. Цу Даьлера са а дар из. Даьла лай вар из, Даьла вацар из. Из Даьла ва аьнна аьлар цар, цунгахьа тӀехбаьлар уж. Е Даьла воӀ ва аьлар цар, цунгахьа тӀехбаьлар уж. Цунгахьа доацаш долаш дола хӀама хьакхеллар цар. Цу тайпара тӀех ца боалаш ба уж, йоах. ولا هم أهل تقصير فيه. Цу динагахьа дина хӀама эшадаь, цу дина хӀама лохдаь, цу пайхамара хӀама лохдаь, дӀадаьккхачарех бац уж. Мухьаммада уммат, صلى الله عليه وسلم. Цу яхӀудаша, иудейша лохдарах тара. Цар жай хийцар цар шоашта Дала. Шоашта ца дезаш дола аят дӀа а даьккхе, цун когаш тӀа кхыдар Ӏооттаеш, оаш дӀа а дале, шоай дийшача сага оаш дӀа а дале, цун рузкъа дӀа а дале, ер сона тахан, ер аят сона дезац, ер сона хала да, ер сона леларгдац, ер дӀадаккха, ерал ахтама аьле дӀа а дале, из хувцар цар, пайхамараш боабир цар. Далла тӀехьа харцо кхеллар цар, Даьлаца керастал дир цар. Мел дукха хувцаш да Къуръан тӀа цар даь долаш дола хӀамаш. Дала йоах царга бехк боаккхаш: كلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Дала бехк боаккхаш йоах цар дина тӀехбалар, цу дина хӀама лохдар, Дала аьнна хӀама лохдар цар. Цунгахьа хӀама эшадар дувцаш йоах Дала. كلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم. ХӀара пайхамар шуга хьа мел воагӀача хана шоана ца дезаш дола хӀама дахьаш, Даьлера Ӏадена хӀама, из шуга дӀааьлча, шоана ца дезаш хилча, استكبرتم, шо кура доалар, йоах Дала. استكبرتم, кура доалар шо. ففريقا كذبتم, царех цхьаболаш бола пайхамараш харцбир оаш. Оаха иман дулларгдац. وفريقا تقتلون, цхьабараш боабир оаш, Яхья вийр оаш. Ӏийса ве дендар шо. ХӀаьта Ӏийса вийнзар цар. ХӀана аьлча Дала чакхдалийтанзар царна из. ХӀана аьлча цар яха хӀама йоах, وقولهم, цар алар бахьанца йоах Дала: إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. Цар алар бахьанца, Дала ший къахетамах гаьна баьхаб цар алар бахьанца. إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. Даьла элча хинна волаш вола Ӏийса, Марьям воӀ, вийр ва оаха, аьннадар цар. وما قتلوه, цар ве вийнзар из. وما صلبوه, распять динзар цар цунна, хьалтеханзар цар из жӀале. Цар хьахьокхача тайпара. ولكن شبه لهم, Дала царна тардалийтар, шоаш дича санна Ӏехабир уж. Кхы вар вар цар вийнар. Ӏийса вацар цар. Ибн аль-Къаййима йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба цунна: فدين الله بين الغالي فيه والجافي عنه. Даьла дин мишта да аьлча, из юкъера да. ТӀехвала йиш йоацаш, шийгахьа тӀехвалар доацаш, цу дингахьа. Цу дина гаьнавалар доацаш, из дин да, цигахьа Ӏовалар доацаш цунгахьа. ДикагӀа болаш бола нах юкъера нах ба. Цу кӀоадало яь болаш болча нахах, царех уж санна Ӏолох ца луш, тӀехбаьнна, гаьнабаьннача нахах, тӀехбаьннача нахах санна хьалтӀехбаьнна дӀагаьна ца болаш. Цудухьа Дала ер уммат юкъера уммат даьд, Ӏаьдале долаш, хӀана аьлча юкъера ер долаш да, кӀоадало яраи тӀехвалараи юкъера ер долаш да. ХӀана аьлча лакха волча Дала йоах царех бехк боаккхаш Къуръан тӀа: يا أهل الكتاب, хӀай шоаш жай денна долаш дола нах, йоах Дала, لا تغلوا في دينكم غير الحق, дингахьа тӀех ма дувла хьакъ доацаш, тӀехдоала бокъо йоацаш. ولا تقولوا على الله غير الحق. لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله غير الحق. Дингахьа тӀех ма дувла цу Даьлагахьа, АллахӀагахьа хьакъ доацаш дола хӀама, бакъ доацаш дола хӀама ала ма ала, йоах Дала. Фу дича хул из тӀехвалар? Фу дича хул из кӀоадало яр? Из хул, из шоашта пайхамараш бахкийта, шоашта жай дайта болаш болча наха, цу уммато, цар цу пайхамарашта тӀехьабазар, عليهم الصلاة والسلام, бокъонца кхоачаш долаш дола тӀехьабазар дитача, шоашта хеташ долча хӀаманца никъ лаьцача, шоашта хеташ долаш дола хӀама хьалъийцача, шоай хьаькъала тӀатайжача, шоай уйланна тӀатайжача, шоашта лакхе латташ, керте латташ болча наха цар уйла хоза хийтта, из уйла хьаийца, цар дин хийцача, тӀаккха хул из тӀехвалар а, кӀоадало яр а. Цудухьа йоах Дала: قل, Ӏа дӀаала царга, йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم: يا أهل الكتاب, хӀай шоаш жай денна нах, لا تغلوا في دينكم غير الحق. Шоай динагахьа бакъдоацаш долча хӀаманца тӀех ма довла. ТӀех ма довла. ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا. Тинна наькъа тӀара, нийсача наькъа тӀара дӀабаьнна болаш болча наха дезаш долаш дола хӀама тӀех ма даха. Цу пайхамараша, عليهم الصلاة والسلام, цар хьабена болаш болча наькъа, из никъ бита-бита шоашта дезар хьаийцача наьха наькъа тӀех ма даха. قد ضلوا من قبل, шул хьалха тиннаб уж, хӀанз шо хьатӀакхача, пайхамара замангахь, صلى الله عليه وسلم, из хьатӀакхачале тиннаб уж. Цу тилла-тилла цу наькъа дӀабаьннача наха цар хӀама тӀех ма довла. وأضلوا كثيرا, дукхагӀбараш тӀурабаьб цар. وضلوا عن سواء السبيل, нийсача наькъах дӀа а баьннаб уж. Цу наьха, царна дезаш долча хӀаман, цар хьакхеллача хӀаман, цар арадаьккхача хӀаман, динагахь цар Ӏотехача хӀаман, динагахь цар тӀерадаьккхача хӀаман тӀех ма довла. Пайхамарашка хьадайтача тайпара цу дина тӀех довла, йоах Дала. Ибн Касира йоах цу аята тафсир деча моттиге: لا تجاوزوا الحد في اتباع الحق, доазол тӀех ма довла бакъдолча хӀаман тӀех дазара. ولا تطروا من أمرتم بتعظيمه. Сов тӀех хеста ма бе, шоашка лерхӀам бе, цар яхар де, царна тӀехьа гӀо аьнна шоашка хьабайта болаш бола пайхамараш, царгахь уж хестабаргахь тӀех ма довла, йоах Дала. Иштта хестабаргахь тӀех ма довла. Пайхамараш уж бале а, хӀаьта Даьла лай ба уж. Лакхвенна волча Дала аьннар мара аьннадац цар. Лакхвенна волча Далла Ӏибадат де дезаш ба уж. Даьлий бац уж. Даьлий къонгаш бац уж. Даьла куцаш дац царгахь. Цар уж лай ба, шо санна Дала хьакхелла лай ба, бакъда лакхвенна волча Дала хержа, цӀена болаш, бакъдар мара шуга дӀа ца оалаш, Дала хержа, шоашка дин, шоашка жай дайта болаш бола лай ба уж. Уж хестабаргахь тӀех ма довла, فتبالغوا فيه حتى تخرجوه من حيزة النبوة. Шо тӀех хестабича пайхамарий даржал хьалтӀехбаьхе, إلى مقام الإلهية, Даьла даржага хьатӀабоах оаш уж, шо оаш сов хестабеш хилча, йоах. Из йоах Дала: كما صنعتم في المسيح وهو نبي. Ӏийса пайхамаргахьа из дир оаш, хӀана аьлча из пайхамар мара вац, من الأنبياء, кхыча пайхамарех тара пайхамар вар из. فجعلتموه إلها من دون الله. Цунах Даьла дир оаш, Даьла воӀ ва аьлар оаш. وما ذلك إلا لاقتدائكم بشيوخكم. Шоай хьалха дӀабаха болаш болча наха, шоай шайхашта тӀехьа даьза, цар аьннадар алар духьа мара, кхы хӀама дацар шун из, кхы хӀама Ӏилма долаш дацар шун из, цунгахьа Даьлагара хоам болаш дацар шун из, шул хьалха дӀабахачар аьннадар из, царна тӀехьа даьзар шо, йоах. Лакхвенна волча Дала нахьи даьд, лакхвенна волча Дала дӀакъайлад, запретить даьд, хьалха дӀадахача умматашта а, вай умматана а дингахьа тӀехвалар а, дингахьа дин эшадар а. Элчано, صلى الله عليه وسلم, нахьи даьд, ший умматага дингахьа тӀехвалар нахьи даьд, ма вала тӀех аьнна, дингахьа хӀама эшадар а цунга нахьи даьд. Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: إياكم والغلو. Боккъала чӀоагӀа лоралелаш цу тӀехдаларах, дингахьа тӀехдаларгахьа. فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو. Шул хьалха дӀабаха болаш бола нах хӀалакбаьраш фуд аьлча, дингахьа тӀехбалар да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Имам Ахьмада дийцад, Муслима дийцад, Ибн Мажас дийцад из хьадис. Фуд из гӀулув, тӀехвалар? Из лакхвенна волча Дала оттадаь долаш долча, лакхвенна волча Дала шарӀ даь, шариӀате Ӏооттадаь долаш долча хӀаман дӀатӀехвалар да. Дийнахьа цхьа хӀама Ӏотохе, цу тӀера хӀама ӀотӀера доаккхе. Элчано, صلى الله عليه وسلم, оттадаь долаш долча доазол тӀехвалар да. Дешаца ваьнна, Элчано ца аьннар ма алалахь, صلى الله عليه وسلم, дингахьа. Белхаца ваьнна, Элчано ца даьр хӀама делахь Ӏамалгахьа, صلى الله عليه وسلم. Ӏакъидатагахьа ваьнна, дог тийшаргахьа ваьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, къонах теша аьнначох тӀех ма валалахь, теша, къонах теша веза аьнна. Доазув даьд Дала. Цу доазон хьо тӀехвале, гӀулув, тӀехвалар хул хьона. Цунна хьо тӀехвале, совдар Ӏотохе, дош Ӏотохе дингахьа, бе дац. Ӏотохе, Ӏаламнах тохе а, овлияаш тохе а, шайхаш тохе а, моллагӀча саго. Динагахьа цхьа дош Ӏотехача, цунна тӀехьа вала бокъо яц. Хьадийнар дин, лакхара волча Дала аьннар, Элчано аьннар, صلى الله عليه وسلم: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано шоашка хьаденнар, صلى الله عليه وسلم, хьаэцалаш, цо дита аьннар диталаш. Цунгахьа кхоачам ба шоана, аьнна, Дала хьааьнна, доазув Ӏооттадаьд. Цунгахьа тӀехвала йиш йолаш дац. «اليوم أكملت لكم دينكم». Тахан аз шун ди кхоачашдаьд шоана, хӀанз цул тӀехьа доагӀаш дац шоана сигалар. Ер парз да аьнна, ер суннат да аьнна, ер хьарам да аьнна, ер хьанал да аьнна, ер карахӀат да аьнна, цхьа хьукам доагӀаш дац шоана. Деррига ахькамаш сайца да Элчанца, صلى الله عليه وسلم. Цунга хьаденна да, цунна тӀехдала йиш йолаш хӀама дац, цул тӀехьа сигалара вахьи дийна дац, цхьан сага дийна дац, е доагӀаш дац къематдийнахьа даллалца. ХӀана аьлча خاتم الأنبياء والمرسلين, пайхамарашта печать тохаш, вахьин печать тохаш, вена ва пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цун ди хувца йиш йоацаш, цхьа хӀама Ӏотоха йиш йоацаш, цхьа хӀама тӀера Ӏодаккха йиш йоацаш, цо хьааьнначул, цунгара хьахезачул, цунгара хьаденачул, иштта вена ва пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Бакъда нах Ӏам Ӏац, тӀех ца баьлча. ТӀехвалар хул Ӏакъидатагахьа. Масала, лакхара волча Дала теша аьнна хьадоаладаь хӀамаш да, иман доакъош да. Малейкех теша, Даьлах теша, АллахӀах теша, цун малейкех теша, цун жайнех теша, цун элчех теша, ахарта дийнах теша, Даьла кхелах теша. АллахӀах мишта теша веза хьааьннад Дала. Ераш да шоана са куцаш. Са цӀераш ераш я шоана, са куцаш ераш да шоана, аьнна, лакхара волча Дала Къуръан тӀа хьакхайкадаьд, Элчано, صلى الله عليه وسلم, суннатаца хьакхайкадаьд. Цу цӀерашта хӀама Ӏотоха йиш яц, хӀама тӀера даккха йиш яц. ХӀана аьлча шийгара ер цӀи я аьнна саго ала йиш яц АллахӀ. Цун куцаш, лакхара ший куцаш хьадийцад Къуръан тӀа. Ший къахетаме хилар, ший рузкъа луш хилар, ший хӀама хьакхоллаш хилар, ший дийна веш хилар, ший вувш хилар, ший хьалъайвеш хилар, ший ӀотӀаӀавеш хилар, ший хьа мел деш дола хӀама, ший куцаш лакхара волча Дала хьадийцад Къуръан тӀа. Цу тӀа хӀама Ӏотоха бокъо яц, уж цӀераш хувца бокъо яц, цу цӀерашта ший маӀанаш даха йиш яц, лакхара волча Дала даьккха маӀани, Элчано даьккха маӀани мара, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна Ӏа цунах хӀама эшаде, цунах хӀама Ӏотохе, тӀехвалар да хьона, хӀама эшар да хьона, гӀулув хургда хьона цунах. Дукха нах тӀехбаьннаб Элчангахьа, صلى الله عليه وسلم, Элчан дезалгахьа. Масала, шиӀа, Элчан дезалгахьа цхьаболча имамашкахьа цар Ӏисмат да аьнна аларах. Лорабаь ба, къиной, гӀалатах лорабаь ба аьнна, къиной, гӀалатах лорабаь бац пайхамараш мара, عليهم الصلاة والسلام. Цхьа аяти, цхьа хьадиси дийна дац, лакхара волча Дала пайхамар мел воацар, عليه الصلاة والسلام, мел воацар царех саг лораваьв гӀалатах аьнна. Любой саг гӀалат вала йиш йолаш ва, пайхамар мел воацар. Пайхамар гӀалат тӀа соцаваь вац, гӀалат тӀа чӀоагӀваь вац. Лакхара волча Дала гӀалатах лораваьв. Укхо хьадийнар хьаэцалаш, укхо дита аьннар диталаш аьнна. Уж тӀехбаларгахьа, Элчан дезалгахьа, صلى الله عليه وسلم، رضي الله عنه, уж безаргахьа, тӀехбаларгахьа, сов чӀоагӀа цар моттиг лакхъяргахьа, тӀехбаларгахьа. ШиӀаш, шиӀиташ пайхамара асхьабаш кераста лаьрхӀаб, кераста баьнна, царех во цӀи яьккхай, Ӏайшатах во цӀи яьккхай, Абу Бакрах, Ӏумарах, Ӏусманах, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна. МуӀавия, Элчан беза безаш цар, Элчан дукха безаш, царгахьа дукха хьадисаш даьхкад, Дала Къуръан тӀа хеставеш. Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьагарга эза, Элчан гаргара лийнна, цун новкъостий хинна, цун дукха безаш хинна, дилла цунца лийнна болаш бола асхьабаш царех, кераста лоархӀаш царех во къамаьл деш, царна серда-сердаш, царна наӀалт кхайкадеш. Цу тӀа бигаб уж дингахьа тӀехбалар, тӀехбалар. Доацар дола хӀама дингахьа цар Ӏооттаду. Ӏалин духьал баьнна хаварижаш, رضي الله عنه, цунах кераста лаьрхӀа, хӀана аьлча Даьла хьукма тӀара дӀа а ваьнна, дӀа наьха хьукма тӀа вахав хьо аьнна. Хаварижаш, иштта динах галбаьннаб, цар уж дина тӀа ца соцарах, Къуръан аяташ цар кхета ца дарах. Элчангара хьадена, صلى الله عليه وسلم, хьадис цар кхетарга шоай хьаькъалах тӀабахар бахьанца. Хьаденнача тайпара из аят ца дуташ, хьаденнача метташка, хьаденнача хӀаман, хьаденнача тайпара из суннат ца дуташ, хьадис ца дуташ, уж шоай хьаькъалашца цар хьукам дар бахьанца тӀехбаьннаб уж. Цудухьа цхьаболаш болча наха аьнна долаш дола хӀама Дала аьнначул чӀоагӀа лоархӀаш нах болабелча, е цу Даьла хьукмаца нийсде деций цо хьажаш, цунца тар ца деш, из хьукам из цар хьаийцача, цу хьукманаш тӀехбаьзача, тӀаккха бохалуш динах, тӀаккха боалаш дин гаьна, тӀаккха хул из гӀулув, тӀаккха хул из тӀехбала, тӀаккха хул из Даьла дин хувцар. Цудухьа Ӏакъидатагахь долаш дола гӀулув, из эггара чӀоагӀагӀдар, эггара халагӀдар да, эггара халагӀдар да. Ибн Хьиббана Сахьихьагахь денад, Джундуб ибн Баджали яхачо дийца хьадис, رضي الله عنه, Хьузайфата дийцар шийна аьнна. Цо йоах, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنما أتخوف عليكم رجل قرأ القرآن حتى إذا رؤيت بهجته عليه وكان رتقا للإسلام غيره إلى ما شاء الله، فانسلخ منه ونبذه وراء ظهره وسعى على جاره بالسيف ورماه بالشرك». Со шоах кхераш дола хӀама фуд, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьа къонах ва, молла, Къуръан дийша а дийша. Из Къуръан дийша, сов чӀоагӀа хоза из дийша, цун хозал цунгахь гучаяь. Бусалба дина тӀехьа дӀа а ваха, бусалба дин ва яхар а деш, цун бусалба дин ӀотӀаьхьа, цун кӀал этта. ТӀаккха из хийца а хийца. Лакхаволча Дала лайнача тайпара, лакхаволча Дала лайча мара дергмачац цо из. Цунах дӀа а ваьнна, цу тӀера дӀа а ваьнна, из букъ тӀехьашка кхесса из Къуръан. ТӀаккха хьаийца турба а делла, ший лоалахоча дӀа а ваха, хьо мушрик ва аьнна, из ве аьнна, цун тур айдаь волаш волча цу сагах кхер со, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из дин кхета ца деш, дин ца довзаш, лакхаволча Дала Къуръан тӀа мушрик ва аьннар мара мушрик ва ала йиш яц. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший нус суннатаца мушрик ва аьннар мара мушрик ва ала йиш яц. Цо иман диллачул тӀехьагӀа. Явный ширк долаш да Къуръан тӀа белгалдаьд, суннат тӀа белгалдаьд. Бакъда шийна хеттача тайпара таъвилаш деш, дӀа-хьа лестадеш. Укхо ер аьнна дий, укхо ер аьнна дий яхаш. Наха ширкал тӀадехкар из да, укхаза дувцар. ТӀаккха ше аьлар йоах Хьузайфата Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «يا نبي الله، أيهما أولى بالشرك، الرامي أو المرمي؟» Царех ширк дукхагӀа гаргара хӀанз, мушрик алара дукхагӀа тоам болаш малагӀа ва царех? Хьо мушрик ва аьнна тур ийца вахар ва, е цо мушрик ва хьо аьнна кӀалвалар аьлча, из тур ийца хьо мушрик ва аьнна тӀавахар ва дукха ширкан тоам болаш вар, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Ӏумара дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم». Со сов тӀех хеста ма велаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший умматага, ший асхьабашка. Сов тӀех хеста ма велаш со. «كما أطرت النصارى ابن مريم». Христианаша Марьям воӀ хеставарах тарра, Даьла куцашка, цун куцаш хьалха, Даьла воӀ ва аьнна. «إنما أنا عبد», со-м лай мара вац, йоах. «فقولوا عبد الله ورسوله». Оаш алал, АллахӀа лай ва из, АллахӀа элча ва из, аьле, ала сох, из тоъаргда сона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхы цул тӀех ма довла, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. МассагӀа дийхкача хьадисаш Ӏа элча хеставе гӀерташ, тӀехьадаккха гӀерташ из хеставар, хӀана аьлча никъ лаьца цо, христианашца никъ лаьца, цар шоай пайхамараш хеставаьнна, царца никъ лаца гӀерташ, царна тӀехбовла гӀерташ. Элча хеставар, صلى الله عليه وسلم. Ай, цар хеставе йиш ма яц. АллахӀа ше хоастадаьд, чӀоагӀа хоастае йиш йоацаш. АллахӀа хоастаяьчул чӀоагӀагӀа адамашта хоасталургвац Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Мел чӀоагӀа хеставу АллахӀа ший Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший элча. Цудухьа шо тӀех ма довлалаш, йоах Элчано, со хестаргахьа. ХӀана аьлча, цу тӀехваларо нийсача наькъа тӀара дӀаваккха гӀулув ду цо. ХӀана аьлча христианаш хеставаьвар шоана Ӏийса тӀех. Лай ва аьле ала, АллахӀ лай ва ала, АллахӀ элча ва ала. Из да эггара чӀоагӀагӀа. Элчан, صلى الله عليه وسلم. Бухарис дийцад из хьадис. Саг хеставаргахьа тӀехвалар да-кх из. МоллагӀа саг хеставар да иштта. Цу сагагахьа хила йиш йоацаш дола хӀамаш, сий долаш волча АллахӀа мара де йиш йоацаш дола хӀамаш цунна дӀатӀадехкаш хилча. Дог нийсдер цо нийсдеш, рузкъ лур цо луш, иманца кхалхийтар цунна кара долаш, суртаьла тӀехваккхар цунна кара долаш, ялсмале дӀавигар цунна кара долаш, каша барт хаттар цунна кара долаш. Иштта ма дац. Хьал хьадена дале, нагахьа санна Дала укхаза ма аьнна деза аьле, хьал нагахьа санна дале, хьаэца. Элчано укхаза ма аьнна деза, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долча суннатагахьа дале, хьал дийце хьаэца, дийце ма де. Ма кхолла харцо салихьинашта, дикача наха, шайхашта, пайхамарашта, овлияашта харцо тӀа ма кхолла, доацар ма кхолла. Элчангара хьадена дале, صلى الله عليه وسلم, хьаэца. Цунгара дийна деце ма эца. Ма кхолла харцо. Элчан тӀехьа ма кхолла, صلى الله عليه وسلم. Далла тӀехьа ма кхолла. Элчан тӀехьа ма кхолла. Даьла лаьшта тӀехьа ма кхолла. ЦӀенача лаьшта, пайхамарашта тӀехьа ма кхолла. Овлияашта тӀехьа ма кхолла. Салихьинашта тӀехьа ма кхолла. ШухӀадашта тӀехьа ма кхолла. Иман диллача наха тӀехьа ма кхолла харцо. Наш харцо ма йий Ӏа кхоллар. Ӏийса пайхамара аьнна доаццаш хье, со Даьла ве, со Даьла воӀ ва аьнна, хӀана аьннад оаш аьнна, Дала Ӏийсайга хоаттаргда-дий къематдийнахьа? Цу пайхамарашка хоаттаргда-дий, пайхамарашка ма хоаттадий Дала? Адамаш шоах иштта ма йоахарий, далий шо, аьнна далий оаш? أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Ӏийсайга ма аргдий, Ӏа аьннадарий: сои са нанеи даьлий бе лувца аьнна, аьннадарий Ӏа? Аьннадац, Далла хӀама хой из? ХӀаьта хоатт Дала. ХӀана аьлча, из Даьлага мара хила йиш йоацаш дола хӀамаш цу пайхамарашка, овлияашка, анбияашка царга дӀадехкар, из Далла дезаш хӀама дац, Далла гоама долаш хӀама да из. Цудухьа шийна гоама дола даьнна дӀахоатт из, Дала къематдийнахьа хоаттаргда из. Царга хоаттаргда ма дий тӀаккха. ХӀана оттабу оаш бехк? ХӀана оттабу оаш Далла хьалхашка хьарча? Иштта да цунгахьа харцо кхоллар. Анаса дийца хьадис да. Цо бакъда Элчан, صلى الله عليه وسلم, муӀжизаташ хиннай. Из пайхамар хилар белгалдеш хиннай Элчангахьа. Эггара йоккха муӀжизат Къуръан я. Эггара йоккха белгало из пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم, из Къуръан я. ХӀана аьлча, ший хана болаш болча нахага йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: нагахьа санна шоаш, оаш яхар бакъ дале, ер Къуръан санна кхо аят долаш цхьа сурат хьадоаладе. Хьадоаладе мегаргдац. Е могаргдац. Бакъда кхы а белгалонаш хиннай Элчанна, صلى الله عليه وسلم. Цхьабараш тӀехбувл цу белгалонашкахьа. Цхьабараш эшаду, пайхамарагара хьадена хӀама, صلى الله عليه وسلم, эша дезацар из, да дезацар из, из де дезаш дац вай, хӀанз кхы а кхы чӀоагӀа дахьаш да вай, кхыза ма яр яхаш. Из эшадар да, дина хӀама эшадар да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ер суннат да аьнна дале, из суннат гоама хилар, из лела ца дар. Ер парз да аьнна дале, из дац аьнна алар. Ер хьукам леладе деза аьнна дале, из хьукам лела ца дар. Цунгахьа бахаб цар. Е пайхамар, صلى الله عليه وسلم, муӀжизаташка ца тешаш. Цун йоккха белгалонаш хиннай бутт баттар Элчан замангахьа, صلى الله عليه وسلم. Дала Къуръанца хьааьнна аятаца. Хьадисаца хьадена, сахьихь долча хьадисаца хьадена. Дала Къуръангахьа йоах: اقتربت الساعة وانشق القمر. Маккарча наха дийха хиннад Элчангара, صلى الله عليه وسلم, белгало бӀаргаййталда хьона хьай пайхамар хилар. Кхыча пайхамараша ма яйтай, уж хьай хьабӀаргайта белгало я. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бутт хьабоалар, бӀаргадайтад царна. Элчан дуӀанца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала бутт боалабаь, ший йист дӀа-хьа яхийтай, ши половинка. Дала Къуръан тӀа йоах из: «اقتربت الساعة», къематди гарга хилар, «وانشق القمر», бутт баьлар. Бакъда, «وإن يروا آية يعرضوا». Бакъда аят царна бӀаргадайча дӀаберзабараш, иман дулларгдацар цар. Анаса дийцача хьадисагахь йоах: «إن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية». Маккарча наха дийхар Элчанга цхьа аят бӀаргайта, цхьа белгало бӀаргайта хьо пайхамар хилар аьнна. «فأراهم القمر شقين». Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бутт шин даькъе бийкъа бӀаргабайтар царна. «حتى رأوا غار حراء بينهما». ГӀар Хьира лоам я из, Хьира яхаш йола. Из гӀар Хьира цу бетта шин кусока юкъе из пещера бӀаргагойташ. БӀаргагойтар царна Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Тахан бусалба бутт яхар нах багӀа бакъ дац из яхар. Из да. ТӀехвалар дац. ТӀех ма вала Элчангахь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла куцаш цунга да яхаш. ТӀехвалар хул Ӏибадатагахь. Лакха волча Дала Элчангара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьа ца дайта долаш долча хӀамах Ӏибадат ларар. Цунах маьл хургба аьнна алар. ТӀаккха Элчанна ца луш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхыча наха деннад из Ӏибадат Дала, чӀоагӀа деза долаш, из Ӏибадат даь волаш вола саг сразу ялсмала гӀоргволаш. Элчанна ца луш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Элчан эггара гаргагӀа болаш болча, эггара укх уммата дикагӀа, юкъера дикагӀа бола, пайхамара тӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара дикагӀа болаш болча наха, асхьабашта ца луш, шоллагӀа дикагӀа болаш болча наха, табиӀинашта ца луш. ДӀа цхьа ха яьнначул тӀехьагӀа дайтад из Дала. Кхычахьа гӀолла цхьаннега из Ӏибадат. Из деза долаш чӀоагӀа сразу нах ялсмала бугаш дола Ӏибадат. Из хила йиш йолаш хӀама дац. Ӏибадатагахь тӀехвала гӀертар, Элчано даьчул, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, совнагӀа де гӀертар, даже Дала парз даьр, Дала суннат оттадаьр, цул дукхагӀа де гӀертар, цо ца даьр де гӀертар, из гӀулув да. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن الدين يسر». Ислам дин паргӀато, атта ди да, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «ولا يشاد الدين أحد إلا غلبه». Цу дингахьа из ди хала даккха, хала де гӀертаргвац саг. То есть геттара чӀоагӀа хӀама из де гӀерташ, дукха чӀоагӀа долча тайпара де гӀерташ, цу дингахьа хьо чуволлалой, всё равно дин хьо лакхдаргда хьона, дин хьо котдаргда хьона, эшаргва хьо. Могаргдац хьо. Аз геттара чӀоагӀа леладер да, наха ца леладеш тайпара хьо воллалой, всё равно могаргдац хьо, эшаргва хьо. Бакъда, فسددوا. Цхьадола хӀама да цу дингахьа шоана полностью хьадулларгдолаш. Масала, ламаз эца хьо эттача, ламаз эца исбагӀ деш. То есть маьженаш полностью юлаш, кхозза юлаш. Бакъда хьо тӀехвала воле, хьал пхьарсаш хьалкхоачаш, е укхаза бӀаргаш тӀа хий дӀакхаьча дац яхаш хьо воаллаш хуле. Васвасат да из, шайтӀано да из хьо. Хьо тӀехвалийта дингахьа. Элчан дешах хьо духьал ваха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. فسددوا. Шоашта могар атта дар, шоашта дуллар, шоашта тарлуш дар хьаде. وقاربوا, цхьадар полностью дулларгдац шоана. Из хьагарга де. Цхьадар полностью хьаде, цхьадар хьагарга де. وأبشروا. Кхаъ хила. Кхаъ ба шуга, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Фу даь ба из кхаъ? Кхаъ. Из кхаъ ба оаш Элчано яхача тайпара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьаденача тайпара хьадой, маьл хургба шоашта. Шоашта могача тайпара цо яхачоа дӀагарга дуге, полностью хьаде ца могаш, ну, дӀагарга дуге, тӀаккха маьл хургба шоана. Шозза маьл хургба шоана. واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. Шоашта гӀо лаха, Ӏуйренца гӀо лаха, То есть Ӏибадат хилийта, Ӏуйрийна деш Ӏибадат хилийта. والروحة, сайран делкъа тӀехьа деш Ӏибадат хилийта. وشيء من الدلجة, бийса цхьан даькъагахьа деш Ӏибадат хилийта. То есть сатассаш хуле денз цхьа, юха сатассалца Далла Ӏибадат деш даха дезац шоана. سددوا وقاربوا. Дулар хьаде, цу дулар дита. Хье кӀаьдваьннача хана, хьай кӀордадаьча хана дита. ХӀана аьлча хьона кӀордача АллахӀа хьо кӀордаву. Хьа деш дола Ӏибадат кӀордаю хьона АллахӀа, хьона Ӏибадат кӀордадаьча хана. Чам болаш де. Хьинар долаш де. Уйла ӀотӀайодаш де. Деза дезаш де. Цудухьа из Бухарес дийцад из хьадис. Вайна дуккхаза ма дийцадий хьадис, Элчано, صلى الله عليه وسلم, Анаса дийца хьадис. Элчан йисте болча кхо саг вера йоах. Кхо саг вайна цар аьлар, хаьттар, Элчан йисташка хаьттар. Элчан Ӏибадатах, صلى الله عليه وسلم, мел Ӏибадат ду цо? Мича хана хьавода из, мича хана ламаз ду цо, мича хана Ӏовижа из, мича хана марха кхоаб цо, мел из ду цо аьнна. Укхар хьадийцар йоах, иштта хьахотт из, бийсан ламаз ду цо, марха кхоаб цо, марха ца кхоабаш ха йоах цо, наб ю цо, дӀадийцар йоах. ТӀаккха, деллахь, кӀезига хийтар царна из йоах. Дукха Ӏибадат дац цо дер. ХӀа, аьлар цар йоах. أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Вай малаш пайхамар малув, صلى الله عليه وسلم. Укхунна Дала хьалха дӀадахача, тӀехьа тӀадоагӀача, хьал массадолча къиношта гешт даь ма вий ер шийна. Лораваь ма вий, къиноех лораваь ма вий. Цудухьа укхо иштта кӀезига даьд аьнна, укхунна дар иштта кӀезига хилча мегаргда, вай дукхагӀа дергда, аьлар цар йоах. Оаха дукхагӀа ду цул чура Ӏибадат, аьлар цар йоах. ТӀаккха цхьанне аьлар йоах: أما أنا فأصلي الليل أبدا. Аз бийса чакхъяллалца ламаз деш латт со, аьлар йоах цхьанне. وقال الآخر, вокхо аьлар йоах: أنا أصوم الدهر ولا أفطر. Аз круглый год марха кхоаб, дӀадоасташ ца доасташ. وقال الآخر, кхоалагӀчо аьлар йоах: وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Со кхалнаха юхе водац, вообще саг йоалаергьяц аз, аьнна. Даьла, Ӏибадат де боаккхаш, тӀехбаха боаккхаш. Ӏибадат тӀехбаха боаккхаш. ТӀаккха فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه, уж болча хьавена, Элчано аьлар йоах: أنتم الذين قلتم كذا وكذا. ХӀа, шо дарий уж? ТӀаккха Элча цӀагӀа хиннавац, صلى الله عليه وسلم, юха уж баьржиге, уж болча хьавена, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, шо дарий уж, иштта, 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 иштта яхаш къамаьл даьр, шо дарий уж, аьнна, цо кхаьсарга аьлар цар йоах. ТӀаккха аьлар цо йоах: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. Аз Даьлах дув буъ шоана, шул чӀоагӀа Даьлах кхераш ва со, цу Даьлах лоралуш ва со. Цу бехках лоралуш ва со. لكني أصوم وأفطر. Бакъда, иштта се кхераш волаш, шул чӀоагӀа се кхераш волаш, марха кхоаб аз цхьайолча хана, цхьайолча хана марха ца кхоабаш. وأصلي وأرقد. Бийсан цхьайолча хана ламаз ду аз, цхьайолча хана наб ю аз. وأتزوج النساء. Истий кхувл аз. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Из са никъ бита-бита кхы никъ лаьцаш, чӀоагӀа никъ ба аьнна. Сох вац из, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم, умматах вац из. متفق عليه. Бухарес, Муслима дийцад из хьадис. Цхьаннахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долча хьадисагахь: ما تركت شيئا يقربكم من الجنة ويباعدكم عن النار إلا قد بينته لكم. Аз цхьа хӀама дитадац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шо ялсмален гарга дугаш дола хӀама, шо жожагӀатен гаьна доахаш долаш дола хӀама цхьа дитадац аз шоана белгалдаь, шуга дӀа ца кхайкадеш. Динагахьа цхьа хӀама дац Элчано хьа ца кхайкадеш, صلى الله عليه وسلم. Дала шийга дӀакхайкаде аьннар дӀакхайкадаьд цо. Цо хьакхайкадаьр дин да, из хьадаьр Даьла хургва, цунна йола хургья, цунах тӀехваьннар, дина тӀехваьннар ва, дина гаьна ваьннар ва. Веза-Воккха Дала вайна тавфикъ лолда Элчанца никъ лаца, صلى الله عليه وسلم. Я АллахӀ, тхона тавфикъ далахь хьай Элчанца никъ лаца. Цо леладаьр, цо хьаденнар хьаэца. Цо дита аьннар дита. Цунца никъ лаца а, цунна тӀехьадаза а, цун Ӏамалца тхоай Ӏамал нийсъе а, цунца къематдийнахьа гулдала а, цунна луш йолча хьаенача йоалах тхона дакъа де а. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.